Nicolas Tsonnet. Bref, un jour le pont de pierre s'écroulera, ou peut-être pas. Le cœur est un haillon heureux voltigeant par-dessus les couronnes des chardons fleuris. Mon sang parle en grec avec mon cœur, tantôt analphabète, tantôt envoûtant plurilingue. Les perroquets trop choyés de la cage du curé sans nom claironnent le nom de l'ancienne prostituée devenue entre-temps femme respectable. Bref, de l'amour je ne parle plus, de la mort je ne parle plus, je ne tourne plus la tête après les tramways bondés de vierges triées sur le volet pour être exportées à Paris, où elles seront libres de parcourir fascinées le monde d'un bout à l'autre après avoir été sculptées dans la cire. Bref, on vide d'abord le tonneau de vin d'un seul trait, ensuite on le remplit de dynamite et de poésie, puis on le vide à nouveau d'un seul trait. Bref, viens lumière, venez ténèbres, viens brouillard, venez brume et rosée, couvrez-moi du sommeil le plus long que l'humanité ait imaginé. Bref, je ne crois pas dans la bénédiction de l'immortalité, quoique je raffole de la viande juteuse du buffle de Giurgiu, ressuscité sous le chapeau mystérieux du poète Ion Vinea. Bref, ne rigolez pas avec vos yeux froids et vides, vos orang-outans perfides. De mon temps je vous piétine, tels les peupliers et les bouleaux qui piétinent les collines malheureuses, tel le vautour qui foule aux pieds les charognes argentées. Bref, du ciel, une bicyclette volante glissera dont la selle sera habillée de ma peau. Bref, je m'en irai quelque part où vous ne croiserez plus jamais mon sillage. Bref, dorénavant le soleil se couvrira de feuilles pour 1001 années au-dessus de Bucarest. Bref, la lune se mettra à parler impeccablement le roumain et le français et la langue des sapins foudroyés par des coups de tonnerre dévorants. Bref, d'abord le hibou ululera 3 fois, ensuite 33 fois, ensuite 1000 fois, ensuite des millions de fois, mais Pierre ne trahira pas. Bref, les motos de l'enfer laboureront les vergers du paradis, de long en large, en rond, en carré, mais aucun insecte paradisiaque ne se livrera à l'inanité, à l'inexistence. Bref, réveille-toi, peau de mon corps, réveille-toi, âme cachée sous ma peau, réveille-toi, main, et toi, genou, et toi, oreille, et toi, cils, et toi, sourcils, car ce matin pourrait être sempiternel. Bref, l'homme que je suis procréera ses fils et ses filles. L'homme que je suis se battra en duel avec la mort et la carline sans crainte. L'homme que je suis domptera le minuit qui s'annonce autant glorieux qu'infernal. L'homme que je suis boira, creusera consciencieusement cette tombe étincelante au beau milieu de la mer Noire, que les orages y viennent tous quand ils voudront mourir. L'homme que je suis traira les chèvres dans les champs de la Grèce et l'offrira ce lait au solitaire Homère, et l'aidera à écrire la suite de l'Odyssée. L'homme que je suis hurlera aux dieux dans leur langue parfaite. Bref, l'instant est peut-être arrivé où les fontaines de l'abîme... Bref, l'instant est peut-être arrivé où les fontaines de l'abîme pourraient se promener avec les hommes sur le sentier diurne, sur le sentier nocturne. Le temps est venu où les poètes pourront habiter des fontaines, pourront dormir dans l'antre de leur cœur avec les sources insoumises et à jamais rebelles. Bref, la huppe du tilleul avale le tilleul, et le tilleul explose plus fort que les bombes tombées sur Hiroshima et Yongbyon. Bref, 1 et 1 font 21. 3 et 3 font 2 millénaires et 3 années, et je me baigne tel le nouveau-né de l'ancestrale funeste humanité, tel l'ombre du Seigneur à la bouche cousue de fils de fer barbelés, depuis toujours surnommé son Excellence, le Prince et sa noirceur. Bref, 4 et 4 font d'entrée de jeu 24. Bref, les automnes
qui culbuteront sur nous ne seront plus de bonne aloi. Ils seront ténèbres et boue, ils seront grippe et peste, pluie de sel et de vinaigre. Bref, la lune illuminera toujours en pouffant dans les cratères de son ventre. Bref, un jour le pont de pierre s'écoulera, ou peut-être pas, tout dépend de combien chanceux ou malchanceux seront le prince imberbe ou l'infante. Bref, il faudra bientôt que la grande avalanche se déclenche. Et si nous mourrons dans sa neige, ça sera bon, même très bon, car couverts de neige glacée, nous serons plus à l'aise que vêtus pour l'éternité en terre brûlante.